Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, tsoom nkauj muam phooj ywg, tsoom mloog thiab tsoom saib sawv daws. Zoo siab uas hnub no los tias hmo no peb sawv daws tseem rov muaj caij tig tau rov qab los mus sib ntsib dua thiab mas kuv zoo siab kawg li. Tau ob peb hnub no kuv tsis tshua xis neej kiag li na, es kuv thiaj li tsis tau los mus piav tham tso dab neeg rau nej cov ua niam ua txiv sawv daws ho tau mloog kom cuag ncua thiab, los thov nej sawv daws ho zam lub txim ntau ntau pub rau kuv thiab. Es peb rov los mus sib ntsib nyob rau hnub no los tias hmo no mas kuj yog kuv yuav rov qab los mus piav txog zaj dab neeg lub cev tuag ua dab lwj lwj tseem dai ncuv pem hauv plag tos, uas yog ncua ob rau peb sawv daws tau mloog ua ke ua ke lom zem txuas mus ntxiv thiab. Nyob li ncua no yuav yog ib ncua txaus ntshai thiab xob ib ce kawg nkaus li na. Es nej cov ua niam ua txiv tsoom mloog sawv daws los ho ua siab ntev los mus nrog kuv sib ua luag mloog thaum pib no kom mus txog rau thaum xaus thiab. Ces seb ncua no yuav txaus ntshai thiab xob pob tw npaum li cas. Lub sij hawm thaum Tub Tuam rov qab los mus tsev lawm, los mus tau tsis ntev ntawd ces xyov yog ua li cas Tub Tuam niam txawm mob mob tag kev, sawv tsis taus li lawm. Ces Tub Tuam ib leeg xwb ces Tub Tuam yuav tau nyob tu Tub Tuam niam. Ces tau ib ntus ntawd ces Tub Tuam yeej tsis muaj caij yuav tuaj mus tham Paj rau pog nraum lawv lub zos Tsua Dawb li lawm lauj. Ces Paj nyob nyob tos tos ib vij dhau ib vij los ua cas tsis pom Tub Tuam rov qab tuaj lauj. Nyob rau txhua txhua hmo thaum lub sij hawm yav lig lig thaj tsam li ntawm 11 12 moos uas ntuj teb ntsiag moo to ntawd ntag na, ces ua cas aub pheej tos tos ces pheej muaj ib tug hluas tsis paub hais tias xyov nws tuaj qhov twg tuaj li no na, pheej tuaj mus tsa Paj nyob rau lub sij hawm yav lig lig ntawd txhua txhua hmo li. Tham kiag ob peb los xwb ua cas Paj tsaug tsaug zog tag kev, ces ob lub qhov muag ces tawv zus tawv zus tawv zus ces txawm tsaug zog lawm no na. Ho tej hmo nws tuaj tsa tsa ces Paj tsaug tsaug zog lauj, thaum no Paj yeej nkees nkees tag kev ces Paj tsis hnov ces nws tuaj tsa tsa ib chim zoj tsis hnov leej twg teb ces nws rov qab lawm no na. Ces los mus tau ib ntus ntawd ces tus hmoob ntawd yeej tuaj txhua txhua hmo li. Ces Paj txawm nug tus hmoob ntawd hais tias, Ab tus nus, ua cas koj niaj hmo tuaj tab sis mas ua cas koj yuav mus tuaj lig tag npaum li, es nej lub zos ho nyob rau qhov twg, ho deb npaum li cas? Ces tus hluas ntawd txawm teb hais tias, Ub, peb nyob tsis deb ntawm nej zos no xwb thiab, peb nyob rau puag nraum lub zos Roob Xyoob Qeeg nraud, thiab kuv yog neeg txawv ntsej muag es kuv thiaj li tsis xav tuaj ntxov ntxov, nyob tsam cov neeg hauv nej zej nej zos no ho lam pom kuv ces lawv ho lam tau kev txaj muag thiab, es kuv thiaj li txhob txwm tuaj yav lig lig li no xwb no na. Nws txawm hais li ntawd ces nkawd txawm sib tham li ntawd los tau ib nyuag ntu, thaj tsam li ntawm ob lub vij ntau lawm no lawm, ua cas tsis pom Tub Tuam rov qab tuaj li thiab ces ua cas Paj cia li txawm mob mob tag kev no na. Ces thaum ntej mas kuj sis tias sawv taus thiab tab sis mas los mus tau ib tog hli ntawd ces cia li mob mob ces sawv tsis taus li lawm, tib tug plaub hau ntxhov txoog ho yuag yuag tag kev noj tsis tau mov li lauj. Ces lub sij hawm ntawd los lub teb lub chaw kub ntxhov lawm zuj zus, ces tej niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob ces lawv twb sib huas kev khiav zom zaws ib txhia lawm tag lauj. Lawv sawv daws yeej npaj yuav khiav no na. Tab sis mas Paj mob mob tag kev yeej sawv tsis taus li ces Paj yuav nrog lawv mus tsis tau, ces lawv yuav khiav los ho tsis zoo khiav thiab ces lawv thiaj li pheej tseem nyob li ntawd xwb no. Ces tau ib ntus ntawd ces Paj mob mob tag kev ces Paj niam thiab txiv txawm hais rau tus niam hluas Xia ntawd hais tias, Me ntxhais, koj tus niam laus mob mob es koj tsis txhob pw koj ib leeg lawm es koj los mus nrog nws pw rau tom nws txaj no es saib zov nws na. Ces tus niam hluas txawm los mus nrog Paj pw no ntag lauj. Ua cas tau kiag ib ob hmo ntawd xwb, tav kiag tau lub sij hawm ib tag hmo dua ntawd ntag na, ua cas tus niam laus mas tsaug tsaug zog tag kev. Ces thaum ntawd aub txawm muaj ntsis tom lawm, ces Paj txawm hnov ces ua cas thooj li leej twg taug kev pob nram qab zog tuaj ntag, taug kev xij xuaj xij xuaj xij xuaj tuaj mus nres nkaus rau ntawm nkawd sab phab ntsa txaj ntawd ntag lauj. Ces ua cas txawm hnov hu no na, hu kiag ob peb suab ntag, Paj, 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 koj puas tau tsaug zog? Ntsiag to, thaum no mas Paj tsaug tsaug zog lawm. Ces tus niam hluas Xia ntawd mas nws yeej keev hnov Tub Tuam lub suab lawm. Ab, ua cas lub suab no twb tsis yog Tub Tuam lub na, ho yog leej twg ne? Tsis yog kuv tus niam laus txawm sis tham tau hluas nraug tshiab lawm ho, twb tsis pom nws tham hluas nraug rau qhov twg li thiab ne. Ces tus niam hluas txawm thab niam teb no na. Ces tuaj mus hu ntev loo no lawm, hu thaj tsam li ntawm plaub tsib nas this ntawd, hu peb plaub zaug los nkawd yeej tsis teb li ces Nws nyob nyob ntev loo aub tom tom tag kev thiab ces nws mam li mus duj duam duj duam hnov taug kev ko taw xib xuaj xib xuaj rau puag nram qab zog, aub mas tom sib huas hnyev rau puag nrad lawm na. Ces ob tug niam hluas los tsis paub thiab lauj, los mus rau tej hmo twg cov neeg nyob rau hauv lawv zos no mus yos hav zoov los lig lig yav li 10 moos 11 moos yav yuav txog ib tag hmo ntawd. Lawv los mus txog tej hmo qaim hli ces ntawm uas Paj lawv lub tsev ntawd mas nyob kiag rau ntawm txoj kev ntawd ntsia tim tim rau pem xwb ntag na. Lawv los txog ntawd ua cas ntsia kiag rau pem sawv tib tug dub nciab mas loj tsis loj li, pheeb ai ntawm lawv qaum tsev ntag na. Ces aub mas tom tsis tom li, lawv twb tseem tsis tau paub hais tias xyov tus neeg ntawd yog dab tsi li no lawm. Ces los mus rau ib hmo thiab lub sij hawm lawv tab tom noj hmo tag nrho, ces thaum no mas Paj txawm sawv los mus zaum rau ntawm ntug cub no, txawm sawv los mus nte taws rau ntawd ces niam thiab txiv mas pw tag lawm na thaum no. Ces tus niam hluas Xia ntawd txawm mus tsuav zaub npuas tij tawj tij tawj pem hauv plag. Ces nws txawm tsuav tsuav zaub npuas ib nyuag pliag zoj ntawd, ua cas nws ntsia kiag rau nram qab cub ni, ua cas tsis yog nws tus niam laus lawm lauj. Tib lub ntsej muag dub nciab xiav xiab kheej lam hov di ncauj ntxeev lees, rau tib txhais khau noog hnav teb ces khaub ncaws tuag hlab liab ploog ntawm xub ntiag, zaum tsawv nram qab cub nrad ntag na, tib lub ntsej muag thwm lawm ntag. Thaum no tus niam hluas ceeb ib plhaw ces nws txawm qw tib suab tawv tawv hais tias, Niam aw, Paj os! Tso plhuav rab riam thiab cov niag zaub npuas tseg ces dhia vij voog rau tom tus leej niam thiab tus leej txiv lub txaj lawm. Ces mus txog ntua rau tod ces niam thiab txiv hais tias, Ua cas na, ua cas yuav mus qw nrov tag npaum li koj li? Tus ntxhais Xia ntawd txawm hais tias, Niam thiab txiv lauj, xyov yog ua li cas pom tib tug dab tuag zaum rau sab nram qab cub nrad xwb lwj tsis lwj li, neb sim mus xyuas seb yuav ua li cas lauj. Ces nkawd ob niam txiv thiaj tias, Puas tiag mas? Tus ntxhais yeej tias tiag tiag li ntag lauj, neb tsis ntseeg ces neb mus xyuas. Ces lawv mam li los mus txog ntua rau tom no ces saib ces ua cas yog Paj xwb, zaum caw vos tib tug yuag yuag ncaws nruj nris ntawm qab cub xwb. Ab me ntxhais, es koj tus niam laus zaum no xwb ne, es niam muaj dab tuag nyob qhov twg na? Xia mam li los mus saib saib, ua cas tus niag ntawd ho yog tus niam laus Paj xwb, ho tsis yog tus dab tuag li pas tas lawm. Ab niam thiab txiv, pas tas kuv yeej pom ib tug niag dab tuag hnav tib ce zam tuag ho rau tib nkawm khau noog xiav xiav ntag, pheeb ai ntawm tus ncej uas niam laus Paj pheeb ntawm no ntag hos. Niam thiab txiv mam li muab tus ntxhais Xia no cem cem hais tias, Ua cas yuav mus plhom moj tag npaum li, nim yuav muaj dab nyob qhov twg na? Thaum no mas aub tom tom tag kev thiab na. Ces lig lig lawm thiab ces tsuav zaub npua li ko lawm xwb los mas, kav tsij los mus pw. Ces tus niam hluas Xia ntawd txawm los mus tuav tus niam laus Paj ntawd, nkawd ob leeg txawm los mus pw rau tom txaj lawm na. Ces pw pw tav kiag lub sij hawm qub xwb ntag, dev tom tom ncig lawv lub tsev ntawd. Tib pliag zoj ntawd ces ua cas txawm hnov nrov khuav sab pem qaum tsev los mus ntag na. Zaum no mas ho tsis yog tuaj puag nrad tuaj lawm, ntshe tus dab tuag no yeej tuaj soj nkawd ntxov lawm na. Ces nws yeej tuaj mus nyob tsis deb tsis ze ntawm lawv tej tog vaj tog tsev ntawd lawm na. Tos kiag nkawd pw xwb ces ua cas zaum no tuaj ntxov zog lawm ntag lauj. Hnov nrov khuav tsuj cov khaub qhuav pem qaum tsev nrov nkuaj los mus nre nrheev rau ntawm ib sab phab ntsa txaj ntawd. Tuav nkaus tus niam laus lub npe hu ntag na, Paj, Paj, koj puas tau tsaug zog os? Paj. Hu ob peb suab li ntawd los tus niam laus tsaug tsaug zog sab sab nkees nkees ces nws yeej tsis xav sawv teb leej twg thiab nws tsis tshua hnov lus zoo lawm no na. Ces nws txawm tsis teb ces tus niam hluas txawm teb ntag lauj, Ab, ua cas pheej hnov leej twg tuaj mus hu li no? Es kuv sim teb soj yog leej twg. Ces nws txawm teb hais tias, Koj yog leej twg os? no na. Ces thaum ntawd ntsiag to tib nyuag pliag zoj ntev loo ntawd, ces nws mam li teb sab nraum zoov tuaj hais tias, Paj rau twg lawm ua cas Paj ho tsis teb kuv? Ces tus niam hluas txawm hais tias, Ub, kuv tus niam laus mob mob es tau ob peb hnub no nws twb sawv tsis taus li lawm, es koj ho nyob qhov twg tuaj? Ces tus Hmoob ntawd txawm teb hais tias, Ub, kuv nyob rau puag nraum lub zos Roob Xyoob Qeeg nraud tuaj. Ces nws txawm teb li ntawd tag xwb ces nws txawm tsis nug dab tsi ntxiv lawm no na. Aub txawm tos tos ces nws txawm taug kev ntawd rau puag nram qab zog lawm. Ab, ua cas yuav mus txawv tag npaum li. Ces pw pw txog rau yav yuav kaj ntug qaib qua thawj tsig ntawd, ces tus niam hluas Xia ntawd tab tom yuav sawv los mus ua tshais noj no na. Ces nws txawm sawv los mus ces ua cas pam yaws tag li lawm. Ces nws txawm cev tes xuas seb tus niam laus pw li cas lawm no na. Ces ua cas xuas xuas kiag ntawm tus niam laus ib ce tib ce nplaum ntxias ho txias zias xwb. Thooj li nws hnav ib co khaub ncaws ntau ntau tag kev, zoo ib yam li cov niag tuag uas lawv muab thaum tuag lawv muab zoj khaub ncaws ntau ntau nplawg ntias ntawm tej xub ntiag niag loj loj tsam ntog li ntawd ntag no na. Ces nws ceeb ib plhaw tam sim ua, ua cas kuv tus niam laus es lam zoo li no na, tus no puas yog kuv tus niam laus lawm os? Ces nws ntshai ceev ceev ces nws txawm qw ib suab hais tias, Kuv niam, pab os! no ces nws txawm dhia vij voog tawm plaws los rau sab nraum plawv tag nraum no. Ces niam thiab txiv hnov ces niam thiab txiv txawm tias, Me ntxhais, ua cas na? Ua cas yuav mus qw tej niag suab li ko rau luag tus laus no ceeb tag li thiab na? Ces niam thiab txiv mas sawv tom txaj los txog ces saib ces tus ntxhais Xias ntawd mas tib tug tshee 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 hov, poob plig tag di ncauj dawb tag li. Ces nws mam li qhia tias, Niam thiab txiv lauj, ua cas kuv xuas tau tib tug nplaum ntxias, ho hnav ib ce niag khaub ncaws tuab tuab, thooj li yog ib tug niag tuag pw hauv txaj hauv. Niam thiab txiv mam li tias, Tsis muaj num os, es nim muaj ib tug niag tuag los mus nrog koj pw tau li cas na? Koj txiv, sim taw lub teeb roj av nram koj los mus, peb sim mus xauj soj. Taw kiag lub teeb roj av ntawd thaum ntawd mas yeej tseem tsis tsaus ntuj na, aub to to tag kev. Cov uas sawv ntxov zog ces lawv twb sawv los mus tsuav zaub npuas tij tij tawj tawj pem tej vaj tej tsev neeg nruab zej nruab zog tuaj lawm. Taw kiag lub teeb ntawd los mus saib ces ua cas yog tus niam laus Paj xwb, pw tib tug tshee tshee pam yaws tag, tib tug txias zias. Ces niam thiab txiv mam li hais tias, Niag maum nkais, ua cas koj yuav mus dag tag npaum li na? Ua neeg nyob ua ntsuj plhom moj li koj pob, koj puas paub hais tias koj tus niam laus no xwb na, es nim yog dab qhov twg? Ces cem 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 tus niam hluas Xias ntawd ces thaum no ces nws ntshai lawm lauj. Ces nws tsis tshua kam nrog tus niam laus pw lawm vim rau qhov hais tias nws pom tej yam dab tsi txawv txawv li ntawd. Ces tau ob peb hmo tom qab ces nws thab nim kam mus nrog tus niam laus pw lawm, ces txawm cia nws pw nws ib leeg lawm xwb os. Nyob rau txhua txhua hmo tav tau tib lub sij hawm qub mas nkawd ob lub txaj mas yeej nyob sib puab tsis deb xwb ne, kem ib sab niag phab ntsa txaj xwb ne. Ces tus niam hluas Xias ntawd txawm pw pw txog rau tib lub sij hawm qub ua cas pheej hnov, nws yeej mloog ntsoov li ntawd na, pheej hnov ib tug Hmoob mas lub suab laus tsawv tsawv thiab ua nre tsawv tsawv, pheej tuaj hu tas zaj tas zog tus niam laus Paj ntawd, tab sis mas tus niam laus ntawd ces sab sab mob mob ces yeej sawv tsis taus nti tsis taus li na. Ces nws txawm tsis teb li, tab sis mas pheej niaj hmo tuaj mus hu li ntawd ces thaum no lauj, Paj mob mob ces nws thiaj li hais rau niam thiab txiv hais tias, Niam thiab txiv, ua cas kuv yuav mob heev tag npaum li, es tsis paub hais tias xyov kuv puas yuav zoo lawm. Yog hais tias lub teb lub chaw tsis zoo es nej khiav no ces yog tsis muaj kuv lawm, nej txhob muab kuv lub cev coj mus faus na, nej tso kuv lub cev rau hauv tsev no, tos kuv tus hluas nraug tuaj mus saib kuv ib zaug ua zaum kawg tso. Ces nws txawm hais li ntawd rau niam thiab txiv ces los mus tau tsis ntev tom qab, tsis muaj tsawg hnub tsawg hmo xwb lauj, ces Paj cia li txawm mob mob ces Paj txawm los mus tuag nyob rau lub sij hawm yav ib tag hmo ntawd na. Aub mas tom kawg nkaus li ntag, siav tu nrho xwb ces aub pib tom lauj, tom vij vij vawj vawj ncig qab vaj tsib taug. Hmo no mas yog ib hmo niag qaim hli thiab os. Aub mas khiav sib lig nqa nraum tej xwb ntag, tej npua tej tshis tej mas khiav puv nkuaj nkaus xwb. Ces sawv daws mas yeej tsis tau luag li lauj. Tsaus ntuj tsaus teb nti thiab tsis pom qab ua li cas lawm ces lawv sawv daws cia li sib zov sib zov txog rau lub sij hawm qaib qua thawj tsig ces lawv mam li muab coj los mus tu zam. Muab tu zam tau ces muab tso pw xyab tib tug yiag ntxiag rau ntawm plawv tag. Ces thaum no lauj, tus niam hluas Xias ntawd ntsia kiag ces yog kiag cev khaub ncaws uas thaum nws tsuav zaub npua es nws pom tus niag dab tuag zaum rau nram qab cub nrad, yog kiag tus niag ntawd ntag lauj. Tus niam hluas mas ntshai kawg nkaus li, ces yeej tsis tau luag los mus plhws, los mus quaj los mus plhws tus niam laus ntawd li na. Ces nws ntshai ntshai tag kev, lawv txawm muab Paj lub cev tuag coj los mus pam ua dab ua qhua ntawv nthav tau kiag ib hnub ib hmos xwb. Ces lawv sawv daws txawm sib sab laj daws ntag lauj hais tias, Ub, zoo li no lawm ces muab kwv coj mus faus lauj, peb los yuav khiav thiab vim rau qhov hais tias lub teb lub chaw tsis zoo lawm, neeg zej zog twb khiav tag tshuav peb ob peb yig niag kwv tij no lawm xwb. Ces li cas los peb yuav nyob zov tsis tau mus ntxiv lawm na. Ces lawv sib sab laj kiag li no xwb ntag lauj, ces ua cas kiag thaum ntawd ces pom kiag Paj lub ntsej muag ces dub zus dub zus, ob daim niag di ncauj ces ple lawm tuaj mus lawm ntag lauj. Ob lub niag qhov muag ces nruj nreem rua pliav lawm ntag lauj. Thaum no ces pib o pib lwj lauj, kua lwj ces nrog ntsuj ntsiaj ntsuj ntsiaj hauv tus niag qab nees. Ces thaum no tsw lwj ntxiag tsw iab qhoob xwb ua cas yuav mus lwj phem sai tag npaum li ntawd. Ces niam thiab txiv mam li hais rau lawv sawv daws hais tias, Ab, tus ntxhais mas ua ntej thaum nws yuav tuag mas nws tau hais li no li no na, seb yuav ua li cas. Ces thaum no cov laus thiaj li tias, Ub, yog li mas tej zaum yog tus ntxhais tsis kam peb muab nws lub cev kwv coj mus faus, tam sim no los nyob hoom ib sij pov npoo los mus ib lwm xwb, tsis paub hais tias xyov nyob hoom yuav tuaj tua txog peb lub zos no thaum twg, peb nyob tsis tau lawm na. Lawv sib sab laj li ntawd ces lawv nyob nyob tej thaum mas hnov nrov tsuag saib kiag mas lub niag plab nqig zog thaum ntawd mas plab tsam tsab tib plab niag kua lwj na. Ces kua lwj nrov tsuag no pem qhov ncauj qhov ntswg los mus, ces lub plab ntawd ib nyuag nqig zog no na. Ces tsw lwj ntxiag tsw iab qhoob xwb ces tsis paub hais tias xyov nyob hoom yuav tuaj pov npoo rau peb lub zos no thaum twg, peb nyob tsis tau lawm. Thiab tsis tas li ntawd tshuav peb ob peb nyuag yim no lawm xwb. Ib ntsis zoo tsis zoo tus niag tuag no tseem sawv ua dab los mus thiab, thaum no mas haj yam yuav nyuab rau peb na. Tsis tau luag lawm thiab ces lawv sawv daws txawm sib sab laj me ntsis li ntawd ces niam thiab txiv txawm los mus hais rau Paj uas yog tus niag tuag ntawd hais tias, Me ntxhais, peb zov zov koj tau ob peb hnub no, peb tsis muaj dab tsi noj kiag li lawm. Peb zov koj mus ntxiv los peb yuav tuag tshaib na. Es koj nyob os, peb mus de zaub rau puag tom teb tso, ib chim tsaus ntuj ces peb mam los na. Koj txhob caum peb os. Zaub mov nyob ntawm koj taub hau es yog tshaib nqhis no ces koj cev tes muab noj na. Ces txawm hais li ntawd rau tus niag tuag ntawd tag ces thaum no ces sib ntxhi yuav lawm xwb ntag lauj, tsuj tsuag na ntsaws nroos na, peb mam li mus sib nrhiav rau puag tim roob tim no. Ces lawv sawv daws ces tus mus ev dej los nrog dej lawm, mus txiav taws los nrog qhov taws lawm lauj, mus tom teb los poob qhov teb li lawm, tsis los li lawm ntag na. Nqa tau khoom tseem ceeb li cas ntawm duav ntawm tes ces cia li nqa li ntawd xwb. Tsiaj txhu nyuj twm qaib npua ces tua kiag tus puav muab qha qhuav qhuav ces ev nrog lawv mus xwb, tshuav li cas ces tso pov tseg tom qab lawm li ntag. Qaib npua aub tej cov aub mas ntse ntse ne, ces cov neeg mus ces aub yeej nrog neeg lawm tag li na. Tshuav tej qaib tej npua quaj zib qees rau qab vaj tsib taug. Npua tej mas los mus muab tej vaj tej tsev ntawd tshom pob puas tag li. Lawv twb tuaj mus lawm ib hnub tsaus ntuj lauj, tsis muaj leej twg pub tej qaib tej npua ntawd, ces yeej tsis pom cov neeg ntawd rov qab los li thiab. Ces thaum no Paj txawm sawv saum tus niag nees los mus rau hauv tsev no ces tsis pom leej twg tag lawm lauj. Sawv los mus hu ntuj teb tag hmo, Kuv niam, neb dua twg los? Ntsiag to qhov txhia chaw. Paj mus xyuas ib lub tsev dhau ib lub tsev los tsis muaj neeg nyob tag li lawm lauj. Tej qaib tej npua tej mas tseem khiav quaj zig qees. Paj tshaib tshaib plab ces Paj txawm los muab tej qaib tej npua ntawd npaws caj dab muab tom noj tag li na. Ces thaum no ces txawm sawv ua dab los mus nyob hauv zej hauv zos hauv tos seb puas pom Tub Tuam rov qab tuaj ntag lauj. Ces Tub Tuam twb los mus lub sij hawm twb los mus tau ib hlis txwm nkaus na. Ces Tub Tuam niam mob mob, Tub Tuam niam txawm tuag lawm. Lawv txawm muab coj los mus ua dab ua qhua nthav nthav tau kiag ib ob hnub ntawd xwb, ces lawv txawm muab kwv coj mus faus. Ces thaum no lub teb lub chaw tsis zoo, cov kwv tij yuav khiav, nyob hoom ces tsis paub hais li no, ya li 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 puag saum tej nruab ntug tsis paub hais tias xyov lawv yuav pov npoos los ncaj rau yus lub zos hnub twg. Thaum ntawd mas yog xyoo uas Nplog hais tias xoom qha Indochine qhab thib xoom ntawd ntag na, uas yog cov nyob hoom tuaj mus pov npoos rau hauv lub teb chaws Nplog no ntag os. Ces cov kwv tij ntawd yuav khiav ces lawv thiaj tias, Ub, me tub, tam sim no los koj niam twb tuag, peb twb muab koj niam lub cev ua tau ib lub zoo ntees lawm. Ces peb yuav khiav na, es seb koj ua tub koj puas yuav nrog peb mus? Tub Tuam thiaj li tias, Ab, kuv niam lawv twb tsis nrog kuv nyob lawm, es kuv tshuav nej lawm xwb, nej mus qhov twg ces kuv yuav nrog nej mus qhov ntawd na, es ua li peb puas yuav tau mus sai? Ces cov kwv tij ntawd thiaj li tias, Me tub, peb npaj no ces ob hnub tom ntej no ces peb mus ntag na, peb tseem yuav npaj tuav txhuv thiab npaj khoom noj me ntsis me ntsis, ces peb yuav mus sai no ntag, es npaj na no. Ces txawm hais li ntawd ces Tub Tuam Xav xav ces nws thiaj li tias, Ab, zaum no yuav mus lawm tiag tiag, es ces kuv rov qab mus saib kuv tus hluas nkauj ib zaug ua zaum kawg tso. Nyob tsam ces tsis muaj hmoo mus ces ho tsis tau rov qab los mus sib ntsib lawm thiab. Ces hnub ntawd yuav tsaus ntuj ces Tub Tuam txawm taug kev tuaj mus rau pob nraum lawv lub zos Tsuas Dawb na. Ces Tub Tuam tsis paub lauj, thaum no ces cov neeg nyob rau puag nraum lawv lub zos nraud ces twb khiav tag los mus tau ob peb hnub ntawd lawm na. Zej zog twb nphob tag, qaib npua tej ces tshuav tus niag puav lawm xwb, cov seej zog seej zog ces Paj twb sawv ua dab los mus muab tom noj tag li lauj, tshuav Paj ib leeg nyob rau puag nraud ua dab nyob tos Tub Tuam ib leeg lawm xwb ntag. Ces hnub ntawd Tub Tuam txawm tuaj tuaj txog ntua rau puag nraum lawv zos ces tsaus ntuj zuag ntag lauj. Ces tseem pom tus nyuag puav qaib npua mas khiav zawm zaws thiab. Ab, tuaj txog ntua rau nram qab zog, ua cas yeej tsis hnov ib lub suab aub tom, tsis hnov ib lub suab me nyuam yaus quaj, tsis hnov ib lub suab nthe, tsis hnov ib lub suab tsuas zaub npuas li lawm. Ua cas yuav mus txawv ua luaj ne? Yog lawv pw tag lawm xwb los yog lawv tsis nyob rau lub zos no tag lawm? Ces Tub Tuam txawm tuaj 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 ces ua cas tuaj mus txog ntua pem toj zog no ntsia kiag rau puag pem Paj lawv lub tsev ntag na, ua cas pom rauv taws ntsaj thuav hauv. Ces Tub Tuam txawm ib nyuag zoo siab ces nws txawm tuaj mus txog ntua rau ntawm qhov rooj ces xauj kiag rau hauv ces ua cas Paj mas zaum tib tug zoo zoo nkauj thooj li thaum tseem ua neeg nyob no ntag lauj. Zaum caw vo tib tug di ncauj liab tshiab khiv ntag, tab tom ntev nte taws ntawm ntug cub. Ces nws txawm ntsia dheev ces ua cas yog Tub Tuam. Ces nws txawm tias, Tub Tuam, yog koj sav? Ces Tub Tuam thiaj tias, Yog kuv mas. Tub Tuam txawm nkag mus rau sab hauv tsev ces nkawd txawm ob leeg nyob zaum zaum nte taws ib nyuag pliag zog. Ces saib mus rau tej niag tsev ntawd mas thooj li twb tuaj nroj tseem tsawv lauj. Pheej hnov tsw lwj ntxuj ntxiag ntawm tej plag tsev ntawd tuaj thiab. Tub Tuam thiaj li tias, Ab Paj, ua cas thooj li pheej hnov muaj ntsis tsw lwj ne? Ces Paj thiaj li tias, Ua, nyaj tsis muaj dab tsi thiab os, tej zaum yog qaib tuag los yog nas tsuag tuag ntawm tej xwb os no na. Ces ua Tuam tsis paub lauj, ua li koj niam thiab koj txiv lawm ne dua twg tag lawm? Paj txawm hais tias, Tub Tuam, ib ntus no los lub teb lub chaw tsis zoo thiab, ces peb npaj peb twb yuav khiav no, tab sis mas tsis muaj khoom noj, txhuv nplej tej los tag lawm. Es kuv niam thiab cov neeg hauv zej hauv zos no lawv txawm mus muab nra rau puag tom tej liaj tej teb tag lawm xwb os. Tub Tuam txawm zoo siab hais tias, Ub, ncaim ntev lawm. Ces hmo no ntag lauj, niam thiab txiv tsis nyob tag lawm, ces yuav tau nrog tus hluas nkauj no pw ib hmos ua niam txiv kom txaus nkaus ntag. Ces nkawd txawm nyob sib tham ib nyuag pliag zoj ntawd, ces Paj txawm sawv tib tug txhav qhoj txhav qhi mus rau kiag tau ib phaj tsum mov ntag na. Ces nws txawm hais tias, Tub Tuam, koj tuaj ib hnub no es ib tsam koj tshaib tshaib plab ces los wb noj hmo es wb mam li pw. Tub Tuam txawm ncaj qha mus zaum kiag rau ntawd saib ces ub, cov niag nqaij qaib ces tib co niag nyoos nyoos ho twb muaj ntsis tsw lwj tseem tsawv lawm lauj. Cov niag mov ces tib co niag txia dej ntsuj ntsuav ho tsw tsw dej muaj ntsis tuaj pwm lawm xwb. Cev tes mus xuas ntawm ib lub niag phaj, ua cas pom ib co niag dab tsi nti nti luaj nkaus cov niag kav pas nqeeb ntag na. Nti ua kuj khab kuj khuav ntawd ntag, cov niag ntawd mas tib co niag kam xwb nawb. Ces Tub Tuam thiaj li tias, Paj, ua cas koj muab tib co niag dab tsi no rau wb noj na es tseem ciaj ciaj nti nti no es yog dab tsi? Ces Paj txawm tias, Tub Tuam, cov no yog kab xyoob xwb os. Noj mas, noj nyoos li no thiaj qab thiab muaj qhov qab qab rog thiaj li xis ncauj os no na. Nws txawm hais li ntawd ces ua cas ntshe yog lawv nyiam noj kab xyoob nyoos ho. Ces nws txawm ub noj tsis tau, ces nws txawm kab liam taum taum diav tod taum taum diav pem xwb, ub noj tsis tau ces kav liam lauj. Ces nws txawm tso diav. Ces Paj txawm tias, Noj mas, ua cas koj twb tshaib tshaib plab ua cas koj ho tsis noj? Kuv twb noj tsau lawm os, es koj kav tsij noj tsuag tsuag wb yuav mus pw. Tub Tuam ntsia mas pom mas Paj noj cuag nkaus li qab qab tas zog no na. Noj cov niag nqaij qaib ntawd mas noj dua rhawv rhe dua rhawv rhe xwb ntag, lub niag qhov ncauj ces liab plaim. Ab, ua cas yuav mus txawv ua luaj ne? Pheej hnov tsw lwj ntxuj ntxiag thiab. Ces Tub Tuam txawm txav los zaum rau ntawm ib sab niag ntug cub ntawd, ib chim zoj ntawd ces nkawd txawm mus pw ntag na. Mus txog ntua rau tom txaj ces ua cas yeej tsis muaj lev pua li, tib lub txaj nruab lawm xwb. Thaum ntawd mas tej pam tej lev cov uas zoo zog ntawd, ces Paj niam lawv twb muab sau ev lawm tag li na. Ces tib lub txaj nruab hos lub txaj twb muaj ntsis po tseem tsawv lauj, tib lub txiam zias. Ces Tub Tuam txawm tias, Paj, koj daim lev rau twg lawm na, ua cas koj yuav pw nruab xwb? Ces Paj txawm teb tib tug neeg qeeb tsawv hais tias, Ub, lub caij no es lub niag caij sov sov tag kev es kuv yeej pw li no xwb os. Pua lev ces sov sov es kuv yeej pw nruab li no xwb thiaj txias no na. Tub Tuam tsis paub lauj, Paj ces twb tuag ua dab, tus no ces tib tug niag lwj kam dhi lawm xwb, yeej tsis yog tus qub li lawm, tsuas yog hais tias tsaus ntuj es tsis pom xwb na. Ces hmo no nkawd txawm pw ntag lauj, pw pw txog ntua rau yav ib tag hmo, ua cas Tub Tuam tsim los pheej hnov tsw tsw lwj ntawm nws ib sab, thiab pheej hnov dab tsi mas pheej nkag Tub Tuam tas zaj tas zog ua rau nws tsis zoo pw li. Ces txawm cev tes mus xuas tau tib co niag kas mas luaj nkaus nqob mag ntag, luaj nkaus kav pas nqeeb lawm ntag na. Ces xuas xuas ces ua cas yuav mus txawv tag npaum li. Ces pheej hnov nplaum ntxias nplaum ntxias hauv nws nraub qaum tuaj thiab. Thaum ntawd mas cov niag kua lwj ntws pem tus neeg tuag pem los mus rau ntawm nws nraub qaum thiaj li hnov nplaum ntxias tsw tsw lwj li ntawd ntag na. Ces Tub Tuam poob siab nthav lauj, ua cas yuav mus txawv tag npaum li. Mam li maj mam cev tes xuas rau ntawm ib sab na, nim ua cas tib tug nplaum ntxias tsw lwj tsw iab nqhoob xwb. Thaum no ces Tub Tuam mam li xav zoj hais tias, Ua, tus no tej zaum ntshe tsis yog kuv tus hluas nkauj lawm lauj, ntshe yog dab lawm xwb los yog kuv tus hluas nkauj no tuag ua dab lawm pob no na. Mam xav tau li no ces tsaus ntuj tsaus teb nti ces tsis paub yuav ua li cas lauj. Yog kuv tus hluas nkauj no lawv twb yeej khiav tag, tus no yog dab toj ntxas dab tsoj dab tsuag lawm xwb los yog ua li cas, los xyov yog kuv tus hluas nkauj no tuag lawm lauj. Ces thaum no ces Tub Tuam mam li maj mam sawv na, nyuam qhuav sawv los mus zaum tau kiag xwb, ua cas thaum no txawm sim hnov tib sab tes txias zias los mus tuav nkaus Tub Tuam sab tes ntag lauj, tib sab nplaum ntxias xwb. Tub Tuam, koj yuav mus dab tsi na? Tub Tuam tsheej hnab lawm xwb lauj, thaum no tuag lauj. Ab Paj, xyov yog ua li cas sov sov es kuv nqhis nqhis dej, kuv yuav mus haus ib qho dej xwb os, es tso kuv. Tsis tso li thiab ntag lauj. Ces nws txawm tias, Tub Tuam, yog koj nqhis dej xwb ces koj pw twj ywm no es kuv mam mus nqa rau koj haus xwb los mas. Lam hais lus xwb os, pw tib tug nrom ncees dub nciab lwj kam dhi ntawm yawg ib sab xwb na. Sab tes tuav rawv Tub Tuam sab tes thiab ntag, tsis tso li. Ces Tub Tuam thiaj li tias, Paj, twb yog kuv dim dim zis thiab kuv mus haus dej thiab kuv mus tso zis tso kuv mam li rov qab los. Es koj nyob twj ywm ntawm no tos kuv, kuv mus zoj xwb ces kuv los. Ces Paj txawm tias, Yog li mas tsuas tsuag los na. Tub Tuam txawm sawv tsees los mus txog ntua rau sab nraum plawv tag nraum no, qhov twb dub nciab nciab xwb lauj. Maj mam xuas rau tod rau pem, ua cas xuas xuas tsaus tsaus ntuj tsis pom los as. Xuas xuas los mus txog ntua rau ntawm tus niag ncej tas ntawd, tib dawm ib tug niag xyoob, ces thaum no yog tus niag xyoob uas lawv muab txhos dai lub niag nruas lauj. Ces tus niag xyoob ntawd dam daws ces lub niag nruas poob nrov toog rau hauv av ces txawm nrov ib teg thiab no ntag lauj, toog no ntag na. Ces thaum no yawg mam li maj mam cev tes los mus xuas, ua cas yog lub niag nruas lauj, tseem khi rawv ib txoj niag hlua nyuj thiab ntag. Ces thaum no lub nruas nrov ib teg ces, Paj txawm hnov ces Paj txawm hu tias, Tub Tuam, yog koj ua dab tsi nrov na? Tub Tuam txawm tias, Paj, twb yog tsaus tsaus ntuj kuv dawm nej cov niag raj xyoob nqa dej no xwb os. Pw twj ywm os, pw twj ywm kuv haus dej zoj ces kuv tso zis xwb kuv los. Ces thaum no ces Tub Tuam lam hais lawm xwb os, zis ces twb tsis tau tso zis tab sis mas zis ces txia ntsawv ntsuav hauv ris lawm xwb lauj, tsis khw lauj. Thaum no ces haj yam yim huab ntshai ces maj mam nkag ua nyuj kham nkag los mus lawm xwb ntag na. Nkag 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 los mus txog ntua ntawm lub qhov rooj ces txawm qhib plho lub qhov rooj lawm qe no na. Thaum no mas Paj yeej paub hais tias Tub Tuam qhib tau lub qhov rooj tawm rau sab nraum zoov lawm no. Ub, ntev loo lawm lauj, ua cas tsis pom Tub Tuam rov qab los. Ces thaum no Tub Tuam tawm txog ntua rau sab nraum zoov xwb ces khiav muab ke si tso sa ntws los mus lawm na, yeej tsis fij leej twg xov li. Ces ntev loo ces tsis pom Tub Tuam rov qab los lauj. Ces Paj txawm hu sab hauv txaj tuaj ntag lauj, Tub Tuam, koj puas tau tso zis tag os? Yog tag no ces los wb pw os. Hu hu li ntawd ua cas tsis hnov Tub Tuam teb lawm. Hu zaum ob zaum peb los ub tsis hnov Tub Tuam teb lawm. Ntshe yog niag tsov tom no khiav lawm ntag lauj. Ces Paj sawv vij fooj saum txaj los mus ntag lauj. Lub txaj nruab ntawd mas nrov qij qij qej qej hov, hmoov kab mas zeeg tshaws tib tug lwj kam dhi, dhia pib pooj pib pooj los mus txog ntua rau ntawm plawv tag saib ces lub qhov rooj qhib lawm. Tawm plaws txog ntua rau sab nraum zoov ces ua cas tsis pom Tub Tuam nyob rau qhov twg lawm. Ces thaum no tsaus ntuj thiab ces Tub Tuam yeej tawm ib teg tsau thiab no na. Paj mam ntsia zoj rau pog sab hav sab tid ua cas pom tib teg tsau mas ci daj li daj li daj li pog tid lauj. Thaum no ces paub kiag hais tias niag tsov tom no khiav kuv lawm ntag. Ces txawm hu lawv liag caum ntag na, Tub Tuam, ua cas koj siab phem koj khiav kuv os Tub Tuam? Caum tas zaj tas zog tuaj mus lawm ces thaum no qw nrov nrov tag kev ces Tub Tuam txawm hnov ntag na, Ub, ntshe yog nws caum kuv lawm ntag lauj, tuag lauj. Khiav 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 los mus ces khiav los mus deb kuj tsis yog ze thiab. Ces txog tej qhov nqis hav ces kuj sib tias khiav ceev thiab os. Txog tej qhov nce toj ces zog tag nrho ces ua nyuj nkag los mus lawm xwb. Khiav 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 los mus txog rau tej qhov nqis hav ces kuj sib hais tias hnov lub niag suab hu ntawd deb zus deb zus deb zus. Los mus txog ntua rau tej qhov nce toj ces nkag yuav lawm xwb ces thaum no ces lub suab ntawd caum los mus ze zus ze zus ze zus ces caum yuav tau yuav tau tiag tiag li ntag na. Tub Tuam ntsia rov qub qab ces tib tug txaj hneev dub nciab hov dhia lawv yawg qab tsis deb tsis ze qaug poj qaug poog rau ub rau no xwb. Ces Tub Tuam mas ke khiav ke hu ntuj hu niam hu txiv tas zaj tas zog lauj. Khiav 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 los mus ntshe yuav tau li ntawm 2 xuab moos tawm na, mam li khiav los mus txog ntua rau puag nraum lawv zos ces twb yog 3 moos tawm qaib qua thawj tsig. Ces khiav los mus txog ntua rau puag tim ntug zos xwb ces aub tom zom zaws ntag lauj. Khiav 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 los mus nkag kiag rau hauv Tub Tuam niam nkawd tsev. Ces mloog ces txawm hnov hu lawv liag lawv liag puag tim ntug zos los mus ntag na. Tub Tuam, Tub Tuam, tos kuv os. Hu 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 li ntawd ces los txog ntua rau nram qab zog ces ntsiag lawm ntag lauj. Tib pliag zoj ntawd xwb ces aub tom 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 los mus ncig kiag rau ntawm Tub Tuam nkawd tsev. Thaum no mas cov tsev uas nyob ib ncig puab rau ntawm Tub Tuam nkawd lub tsev mas lawv twb khiav tag lawm na. Ces cov kwv tij ntawd mas ho nyob rau ib nyuag theem saum toj zog lawm, nkawd ho nyob rau theem nram hav no. Ces txawm hnov los mus tuaj kiag sab nraum qaum tsev hu ntag lauj, Tub Tuam, tawm tuaj mas, tawm tuaj nrog kuv mus. Ua cas koj yuav siab phem ua luaj? Es koj puas paub hais tias kuv twb pom yeem tsis nrog kuv niam kuv txiv mus es kuv twb nyob tos koj. Es ua cas hnub no koj tuaj txog koj tseem yuav khiav kuv thiab? Tawm tuaj nrog kuv mus Tub Tuam, koj puas paub hais tias kuv nco koj npaum li cas? Ub, thaum no ces tsw lwj ntxuj ntxiag thiab. Tub Tuam ntshai heev lauj thiaj li hais tias, Paj, thov txim thiab, tam sim no tej zaum koj yuav tsis yog neeg lawm, es koj yog dab kuv yog neeg ib yuav mus tsis tau ua ke lawm nawb. Es koj muaj koj kab ces koj kav tsij taug, kuv muaj kuv kev ces kuv yuav mus. Es wb mus tsis tau ua ke lawm, koj tsis txhob rov qab los mus ua li no lawm lauj, thov koj thiab. Ces thaum no nyooj lawm ntag lauj, Tsis tau na, txawm li cas los kuv twb tos koj tav no lawm, kuv yuav coj kom tau koj nrog kuv mus xwb xwb li na. Ces ub, txawm los mus phov tsev tsoo vaj tsoo tsev lawm ntag lauj. Thaum no thooj li nws nqa tej tug niag pas los yog dab tsi na, los mus tsoo ob lub qhov rooj mas tsoo nrov pag nrov pag no, thiab los mus tsoo tej phab ntsa txaj ntawd mas nrov pij pij paj paj rau ub rau no lauj. Ces cov kwv tij nyob ib nyuag theem saum toj zog ces cuag nkaus li sawv daws mas yeej tsis muaj leej twg hnov li ntag lauj. Tub Tuam saib zoj, ub, tsoo lub qhov rooj yuav dhau lawm tiag tiag, muab cov niag ncau pav xwb ces cov niag ncau ces nrwj zog nrwj zog yuav dhau lawm tiag tiag lauj. Tub Tuam thiaj li xav zoj hais tias yog kuv tseem tsis khiav thiab, ib ntsis zoj no nws tsoo tau lub qhov rooj nkag los rau sab hauv no, ces ntshe kuv kawg tuag lauj. Thaum no ces Tub Tuam thiaj li daws tsuag daws tsuag cov niag nqaj tav uas muab yuam cov niag nruab ntawd na, khoob kiag rua kiag tau ib qho haum nkaus neeg nkag rau sab nraud ntag na. Thaum no Tub Tuam mloog zoj, tsoo ob peb teg sib sib zog ces lub qhov rooj qhib plho lawm ntag lauj, nrov qeb kag no ntag na. Thooj txhij tam sim ntawd xwb ces Tub Tuam tib caws qia nkag ntawm lub niag qhov nruab ntawd rau sab nraud, ces khiav nrawm nroos tuaj mus txog ntua rau pem nws ib tug txiv ntxawm hu ua Tsav Npis no tsev na. Tuaj mus diaj qhov rooj nrov kig kig kag kag ces hu tib lub suab quaj zuav zuav ntag lauj, Txiv ntxawm, pab kuv no ces tus txiv ntxawm Tsab Npis ntawd mam li hnov ces mam li sawv los mus qhib qhov rooj, thaum no mas aub tom zom zaws li no. Tias, Me tub, ua cas yog koj sav ua cas lig tag npaum li no es koj tseem tuaj txog koj thiab yog ua cas? Tub Tuam ces tsis khoom tham dab tsi ntau li ntag, txiv ntxawm qhib plho qhov rooj xwb ces caws qia rau sab hauv tsev, dhia nrov poog rau sab hauv tsev ces muab kiag lub qhov rooj kaw nkaus rau. Tub Tuam mam li ua tib zoo piav qhia rau tus txiv ntxawm ntawd hais tias, Kuv mus saib kuv tus hluas nkauj mas li no li no na, mas caum kuv los li no lawm, tam sim no ces los phov kuv vaj kuv tsev nrad ntag na. Thov koj pab lauj txiv ntxawm lauj, yog koj tsis pab ces ntshe kuv kawg tuag. Quaj zawv zuav lawm xwb ntag lauj. Thaum no txiv neej yawg txog thaum uas zis txia ntsawv ntsuav ho tau ris Hmoob tsheej laim dais lawm ntag, hais lus yam tsis tsheej yam li lawm ces ntshai kawg nkaus li ntag na. Txiv neej yawg txog txij zoo li no lawm ces plig ya tag li ntag os. Tus txiv ntxawm Tsab Npis ntawd thiaj li tias, Me tub, txhob ntshai, txawm li cas lawv twb los txog kuv lawm, kuv mam li pab. Ces nws mam li qhib plho qhov rooj rau sab nraum zoov ces mus dam tsuag tsuag tau ib co niag nplooj ntsuab coj los rhais tsuag tsuag rau tej, ces kaum vaj kaum tsev tej qhov rooj txhua nrho ntag na. Kaw nkaus qhov rooj rau muab qhov rooj pav kho kho tag kev ces ncaj qha los mus zaum rau sab hauv tsev no, mloog twj ywm ib ntsis seb puas hnov dab tsi txawv txav li cas xwb ntag na. Ces thaum no mas tus txiv ntxawm Tsab Npis no nws yeej muaj ib rab phom uas yog cov phom thib nyiaj thaud peb Hmoob siv cov lwj hlau ntaus xwb na, ncaj kawg thiab, ntev li tsib rau dos no thiab. Muab ntim tsuag tsuag ces tuav rawv ntawm xub ntiag ntag na. Thaum no mas aub tom tom thiab, tib pliag zoj ntawd ua cas hnov khiav pib pooj pib pooj pib pooj nrad tuaj ntag, tib tug txoj sia qhwv qhi ntag na. Thaum no tej zaum yog nws raws hneev taw tuaj ntag lauj. Tuaj mus txog ntua rau ntawm lub qhov rooj ntawd ces ua cas pom cov hneev taw nkag rau hauv lawm, tab sis mas lub tsev no ho caiv lawm ne. Txawm hnov hu ntag lauj, Tub Tuam, kuv yeej paub hais tias koj nyob hauv ko xwb os, tawm tuaj, tawm tuaj nrog kuv mog Tub Tuam. Thaum no ces txiv ntxawm Tsab Npis, Me tub na, ua twj ywm tsis yeem teb kiag na, cia kuv mam xyuas seb tus poj dab no yuav heev npaum li cas os. Tib pliag zoj ntawd ces hu hu tsis hnov leej twg teb lauj. Ces lub tsev los kuj caiv lawm thiab ces txav los mus tsis tau ti thiab no. Ces tuaj kiag pem qaum tsev ces txawb cov pob zeb pob av luaj nkaus nrig luaj nkaus nrig no ntag lauj. Txawb pib pooj pib pooj pib pooj rau pem ho nyooj lawm ntag. Ces txawb tej lub me mas poob nrov poog rau saum qaum tsev ntog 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 nrov pauj rau pem qaum tsev lawm. Ho khaws ncaj tej lub pob zeb yuj tuaj ces thaum cov niag tsev nqeeb po po lawm thiab ces dhau duv nrov poog rau hauv plawv tag ntag, saib zoo tib co pob zeb loj nkaus nrig no xwb. Ces thaum no tsis khw lauj, me tub me nyuam los quaj txiv txiv txwv txwv lawm xwb. Ces tus txiv ntxawm Tsab Npis ntawd thiaj li xauj kiag ntawd pem qaum tsev ua cas sawv tib tug dub nciab pem ntag. Yawg npau taws ces yawg thiaj li lauj zog yawg rab phom coj los rau ntua ncaj ncaj rau thooj niag dub nciab pem, nyem tib teg nrov ntwg nkig nkuav tam sim ntawd, pa mas ncho auv niab ces thooj txhij tam sim ntawd ces hnov tib lub suab poj niam quaj ntsaj lawm pem qaum tsev zaum ntua lawm ntag no lauj. Ntsaj lawm ntag, Ua, Tub Tuam, koj siab phem luaj. Ntsaj ntsaj li ntawd ces ib pliag zoj ntawd ces ua cas txawm ntsiag lawm, hnov aub tom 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 rov qab rau pem tim ntug zos lawm no na. Ces thaum no ces lawv nyob nyob ib nyuag chim zoj kaj ntug, ces lawv yeej tsis noj tshais li ntag no na. Lawv cov kwv tij ntawd muaj li peb plaub yig thiab xwb, ces lawv sawv daws npaj zom zaws hais tias tam sim no zoo li no lawm ces lub teb lub chaw los tsis zoo thiab, khiav nawb no ces lawv cia li yaws khaub yaws tsuag ces lawv txawm tuaj mus hais rau ob niam txiv laus laus, ob niam txiv ntawd mas lub npe hu ua Tooj Txhim no, laus laus lawm na, nkawd ob niam txiv no plaub hau dawb paug lawm ntag. Nkawd ib txwm yeej tsis muaj me tub me nyuam, tsis muaj tub muaj ki li. Ces laus laus lawm thiab yuav mus hla hav zoov hav tsuag nyuaj nyuaj tsis paub hais tias xyov tseem yuav mus nyob txom nyem npaum li cas. Ces lawv txawm tuaj mus hais rau ob niam txiv ntawd hais tias, Pog thiab yawg, neb puas nrog peb mus? Ob niam txiv laus laus ntawd txawm tias, Ub, cov me nyuam, wb ob niag laus laus dig pas nkuj nkoos lawm xwb es wb mus tsis taus lawm. Es nej kav tsij mus mog, nej kav tsij mus es lwm hnub yog hais tias muaj hmoo nej ho mus tau chaw zoo lawm no los nej ho rov qab los mus xyuas wb ob niag laus thiab. Ces txawm hais li ntawd ces ob niam txiv laus ntawd txawm tsis mus na. Lawv cov kwv tij ntawd ces cia li sau khaub hnab khaub seev zom zaws ces tuaj mus ntag lauj. Ncaj qha tuaj mus lawm, ces lawv tuaj mus lawm ib hnub lawm na, ces twb yuav tsaus ntuj tsaus ntuj zuag lawm ntag lauj. Ua cas ob niam txiv laus ntawd txawm zaum zaum ntawm qab khav, ua cas ntsia kiag rau puag nram qab zog, khiav tib tug phwb tej tso plaub hau ntxhov txooj los mus ntag lauj. kiag pib pooj pib pooj pib pooj los mus txog ntua rau ntawm nkawd ob niam txiv laus ntawd ces saib kiag ua cas yog ib tug me ntxhais ntsej muag yeej zoo zoo li ib tug ntxhais hluas nkauj ntag na. Txawm los mus nug nkawd ob niam txiv laus ntawd hais tias, Ub, niam tais thiab yawm txiv, es ua cas tsis pom Tub Tuam nyob rau nram nws lub tsev lawm es yog nws dau twg lawm es neb puas paub? Ces ob niam txiv laus no tsis paub hais tias tus niag ntawd yog dab no lauj. Ces nkawd txawm qhia hais tias, Ub, me ntxhais lauj, Tub Tuam thiab lawv cov kwv tij ces lawv twb khiav lawm os. Lub teb lub chaw tsis zoo es lawv twb nyob tsis taus lawv twb khiav lawm. Lawv nyuam qhuav mus tau ib hnub no xwb os me ntxhais, koj nyob qhov twg tuaj? Ces nws txawm hais tias, Kuv nyob rau puag nraum lub zos Tsuav Dawb nraud na, kuv yog nws tus hluas nkauj es kuv yuav tuaj mus nrhiav nws. Ces ob niam txiv laus ntawd txawm tias, Lawv ces taug txoj kev no mus rau puag nraum ub lawm, tsis paub hais tias xyov lawv mus lawv rau qhov twg li lawm na. Es yog koj yuav nrhiav lawv no ces koj mam mus caum seb puas tau lawv mas, nyaj ib hnub no lawv yuav mus tsis tau deb npaum li cas. Ces txawm tig loo mus ntag no na. Ua cas mus kiag txog ntua deb nkaus li plaub tsib daj tom ntej xwb, ob niam txiv laus ntawd saib mas nim, es tib tug niag nees hov rau tib sab niag khau noog xiav lus, plaub hau ntxhov txooj hov tes taw nrha ris dub nciab, dhia tib tug txaj nyeeg tuaj mus. Ces thaum no ces ob niam txiv laus mam li paub hais tias tus niag ntawd yog dab lauj. Ob niam txiv laus ntawd mas ntshai kawg nkaus li, kaw nkaus qhov rooj ces yeej tsis tau luag noj hmo li ntag lauj, cia li mus pw li lawm xwb. Ces ob paj txawm caum tuaj mus ntag lauj. Caum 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 tuaj mus ces hnub ntawd Tub Tuam lawv tuaj mus ib hnub txog ntua rau lawm puag nraum ib tug me nyuam dej. Ces lawv kuj ntshai ntshai nplog liab thiab nyab laj liab tua thiab. Ces lawv tuaj mus ces lawv yeej tuaj mus so yeej tsis tshua lam pub rauv taws li na. Tsaus ntuj ces yoov txawm tom npaum li cas los sawv daws yeej nyob li ntawd li ntag. Ces sib tw nyob lauj, lawv tuaj mus nyob rau ntawm uas ib koog niag hav zoov kuj tsis loj loj npaum li cas ua hav xiv yeem npog luas no. Lawv tuaj mus so rau ntawd ces lawv txawm tso li peb plaub tug txiv neej yawg uas muaj phom khov kho rov qab los mus zov txoj ncauj ke uas tag kis no lawv tuaj ntawd, nyob tsam ho lam muaj nplog liab los yog nyab laj liab caum lawv tua thiab. Ces lawv txawm tuaj mus zov ntag lauj, feej hlo rau ib sab roob sab tom no. Ua cas lawv zov zov txog rau lub sij hawm tsaus ntuj zuag, ua cas hnov ib lub suab poj niam hu hu puag tim sab roob sab tid tuaj no na. Tuav nkaus Tub Tuam lub npe hu ntag, Tub Tuam, Tub Tuam, tos kuv tso. Hu hu li ntawd, hnov ploj loog ploj loog ces thooj li yog hu Tub Tuam lub suab xwb, yog leej twg ne? Yog nws txheeb nws ze los yog leej twg? Nyob zov seb ib chim no puas pom tuaj. Tab sis los nyob nyob tsaus ntuj lauj, ua cas ho tsis pom tuaj li thiab. Ces hmo no lawv noj hmo tag ua cas lawv txawm pw ntag na. Pw pw txog rau yav ib tag hmo dua ntawd ces ntuj txawm los nag loj loj tag kev lauj. Sawv los mus saib ces ua cas tsis pom Tub Tuam lawm, ab, Tub Tuam rau twg lawm? Txheeb tsuag lawv cov neeg tag nrho nyob txhij nyob txhua lawm, ua cas tsis pom Tub Tuam lawm? Saib kiag nws rab phom thiab nws lub hnab cov khaub ncaws thiab ev pob txhuv los yeej tseem nyob rau ntawd thiab. Xyuas kiag qhov chaw uas Tub Tuam pw ntawd, ub, twb txias tag lawm lauj. Yog nws sawv rau qhov twg lawm tiag? Tsaus ntuj tsaus teb nti tsis pom qab nrhiav lawm ces yuav hu los tsis zoo hu thiab. Nyob tsam hu nrov lam muaj nyab laj liab los yog nplog liab nyob ntawm tej no, ces ho nyas tuaj muab lawv tua thiab. Ces kav liam lauj, tag kis pom kev tso, sawv daws mam li nrhiav seb yog nws mus rau qhov twg lawm. Ces lawv pw pw txog rau yav kaj ntug ntawd, ces lawv mam li nrhiav no, nrhiav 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 los mus ces nrhiav raws qub qab los mus txog ntua rau puag tim lub dawm qhov zeb no ua cas Tub Tuam ces los mus tuag tib tug ntsaub khoom rau hauv ib lub niag qab zeb. Saib ces lub niag taub hau ces tawg tag li no, ntshav mas liab pes vog rau qhov txhia chaw, saib ho tsis yog phom tua thiab no lauj. Ces ua cas yuav mus tuag txawv tag npaum li? Xav xav ab, yog nplog liab thiab nyab laj liab txhob txwm coj los mus tua. Lawv puas yeem tuaj pom peb lawm mas peb sawv daws yeej tsis dim ib tug li lawm, ua cas ho yog Tub Tuam ib leeg xwb? Ces mam sib nug sib nug ces cov kwv tij ntawd mam li xav tau tias, ub, nag hmo peb zov rau puag tom ncauj ke tod, hnov ib tug poj niam mas hu Tub Tuam lub npe tas zaj tas zog, ces yog tus dab hluas nkauj ntawd caum peb qab tuaj ntag lauj, tuaj mus ua rau Tub Tuam ntag. Ces thaum no lawv sawv daws tsis pom qab ua li cas, lawv cia li khawb tsuag tsuag tau ib lub niag qhov siab txij nkaus li qaum hauv caug no xwb, cia li muab Tub Tuam lub cev faus rau puag tim lub niag dawm zeb tid. Lawv sawv daws cia li tuaj mus lawm. Thaum lawv sawv daws tuaj mus tau li xya yim mus rau cuaj hnub ntawd, lawv mam li tuaj mus tshwm rau puag nram dej. Lawv mam li txiav xyoob coj los ua phuaj hla tuaj mus rau sab Thaib teb. Tuaj mus nyob tau tsis ntev ntawd cov nom tswv Thaib txawm muab lawv cov kwv tij ntawm no xa tuaj mus nyob rau tim zos Qhov Tsua. Tau tsis ntev ntawd ces lawv txawm ua npe ya nyob hoom tuaj mus rau sab teb chaws Amelikas lawm. Lub sij hawm thaum ntawd mas neeg coob coob tag kev, ces tsis paub hais tias xyov lawv cov kwv tij no tuaj mus nyob rau lub las twg li lawm. Cov neeg ib phaum thaum ntawd mas kab hais tias twb dua toj tag lawm lauj. Tab sis mas kuv ntseeg tau lawm hais tias tej zaum cov tub cov kiv xeeb leej xeeb ntxwv puag tom qab no lawv sawv daws yeej tseem nyob na, nyob rau sab teb chaws Amelikas ntawd ntag. Tab sis mas tej yam no ces twb ntev ntev los mus lawm, txawm yog koj yog kuv kiag los peb yog cov neeg puag tom qab xwb, ces peb tsis paub hais tias thaum ub peb tej pog tej yawg lawv ho puas yog cov ntsib qhov teeb meem ntawd no los tsis yog no na.